Je ne suis pas une grande dame de la chanson. Je ne suis pas une tulipe noire. Je ne suis pas poète. Je ne suis pas un oiseau de proie. Je ne suis pas désespéré du matin au soir. Je ne suis pas une menthe religieuse. Je ne vis pas dans les tentures noires. Je ne suis pas une intellectuelle. Je ne suis pas une héroïne. Non. Je suis une femme qui chante. Dans les familles aussi, de la salle des ventes, une gloire déchue des folles salivrantes avait mis aux enchères parmi quelques brocantes un vieux bijou donné par quel amour d'antan. Elle était là figée, superbe et déchirante, ses mains qui se nouaient, se dénouaient tremblantes, les mains belles encore déformées, les doigts nus, comme sont nus parfois les arbres en novembre. Comme tous les matins, dans la salle des ventes, bourdonnait une foule fiévreuse et impatiente, ceux qui pour quelques sous rachètent pour les vendre les trésors fabuleux d'un passé qui n'est plus. Dans ce vieux lit cassé en bois de palissandre, que d'ombres enlacées ont rêvé à s'attendre. Les choses ont leurs secrets, les choses ont leurs légendes, mais les choses nous parlent si nous savons entendre. Le marteau se leva dans la salle des ventes. Une fois puis deux fois, alors dans le silence, elle cria: je prends, je rachète tout ça. Ce que vous vendez là, c'est mon passé à moi. C'était trop tard déjà dans la salle des ventes. Le marteau retomba sur sa voix suppliante. Elle vit s'en aller parmi quelques brocantes le dernier souvenir de ses amours d'antan. Près des familles d'osier, dans la salle des ventes, une femme fleurait ses folles années 30 et revoyait soudain défiler son passé. Défiler son passé, défiler son passé. Car venait de surgir du fond de sa mémoire, du fond de sa mémoire, un visage oublié, une image chérie du fond de sa mémoire. Son seul amour de femme, son seul amour de femme. Regarde, elle sortit de la salle des ventes, froissant quelques billets dans ses mains tremblantes, froissant quelques billets au bout de ses doigts nus, quelques billets froissés pour un passé perdu. Barbara était morte depuis 2 ans quand est tombée la nouvelle que ces objets personnels allaient être vendus aux enchères. Une goutte de nitroglycérine n'eut pas davantage d'étonné. Ces vigilants criaient à l'hérésie, ces orphelins au vol, ses amis au pillage. D'aucuns parlèrent même de profanation. Non seulement on dépouillait une idole, mais on faisait aussi du commerce avec ses trophées. Or, les morts ont besoin de calme et de chansons. Ils en ont marre des chrysanthèmes et sont allergiques au bruit, au couinement des tiroirs-caisses. Je ne fus pas à l'époque le moins scandalisé, j'avais trop aimé Barbara appréciée pour supporter qu'on enlevât de sa maison dont il était le prolongement baroque les
manteaux, les capes, les mitaines, les mantilles, les châles, les chaussures à talons. Il faudra d'ailleurs qu'un jour, un commissaire-priseur me dise comment diable l'on calcule ce qui n'a pas de prix. Les proches qui décidaient soudain de spéculer sur les objets sacrés du culte, le rocking chair sur lequel elle se balançait en entendant ma plus belle histoire d'amour. J'avais assez connu son abnégation et son combat perpétuel en faveur des démunis et des malades pour savoir qu'elle eût aussitôt distribué les bénéfices de cette improbable vente aux associations qui œuvrent, par exemple, contre la misère, contre la maladie, contre le sida. Il me revenait en mémoire comme une longue plainte et un reproche, cette petite phrase de Drouot: ce que vous vendez là, c'est mon passé, à moi. Bagarre sortie de la salle de montagne, je me vis s'éloigner courbée et déchirante de ces amours d'antan. Rien ne lui restait plus, pas même ce souvenir aujourd'hui disparu. C'est la vie qui est triste, pas moi. Je n'ai pas tué l'enfant, je n'ai pas muré les hommes. Oui, on est étrange quand on est différent. Mais je refuse la différence que les autres voudraient m'imposer. Je la veux ailleurs. C'est l'instinct de conservation qui me le commande. Je refuse cette fausse complicité que pourrait créer la différence imposée par les autres. Pour ne jamais plus vous parler de la pluie, plus jamais de ciel jour, jamais de matin gris, je suis sorti des brumes et je me suis enfui, quitté le ciel plus léger, pays de paradis. Oh, que j'aurais voulu vous ramener ce soir, des mers en furie, des musiques barbares, des chants heureux, des rires qui résonnent bizarres, et vous ferez le bruit d'un heureux tintamarre, des coquillages blancs et des cailloux salés qui roulent sur les vagues 1000 fois ramenés, des soleils éclatants, des soleils éclatés, dont le feu brûlerait d'éternels étés. J'ai tout essayé, et fait semblant de croire. Je reviens de loin, et le soleil est noir. J'ai tout essayé, vous pouvez me croire. Je reviens fatigué, et c'est le désespoir. Légère, si légère, j'allais vêtue, je faisais mon affaire du premier venu, et c'était le repos, l'heure de nonchalance. À bouger que me tue, et j'entrais dans la danse. J'ai appris le banjo sur des airs de guitare, j'ai frissonné du dos, j'ai oublié Mozart. Enfin j'allais pouvoir, enfin vous revenir, avec l'œil alourdi, vague de souvenirs. Et j'étais loin et la rage de vivre, et j'étais le torrent et la force de vivre. J'ai aimé, j'ai brûlé, rattrapé mon retard, que la vie était belle et folle mon histoire. Mais la terre s'est ouverte
là-bas quelque part. Mais la terre s'est ouverte et le soleil est noir. Les hommes sont murés tout là-bas quelque part. Les hommes sont murés et c'est le désespoir. J'ai conjuré le sort, j'ai recherché l'oubli, j'ai refusé la mort, j'ai rejeté l'ennui, j'ai serré les poings pour m'ordonner de croire que la vie était belle, fascinant le hasard, qui me menait d'ici ailleurs, autre part où la fleur était rouge, où le sable était blanc, où le bruit de la mer était une chanson, oui, le bruit de la mer était une chanson. Mais un enfant est mort, là-bas quelque part. Mais un enfant est mort et le soleil est noir. J'entends le glas qui sonne tout là-bas quelque part. J'entends le glas sonner et c'est le désespoir. Je ne ramène rien, je suis écartelé, je vous reviens ce soir, le cœur égratigné. Gardez-les, regardez, les entendre vivre. Avec eux, j'ai eu mal. Avec eux, j'étais ivre. Je ne ramène rien, je reviens solitaire du coup de ce voyage au-delà des frontières. Est-il un coin de terre où rien ne se déchire? Et que faut-il donc faire? Pouvez-vous me le dire? S'il faut aller plus loin pour effacer vos larmes, si je pouvais seul faire taire les armes, je suis que demain je reprends l'aventure. Ou que c'est à jamais toute cette déchirure. Je veux bien essayer et bien y croire. Mais je suis fatigué et le soleil. Pardon de vous le dire, mais je reviens ce soir. Le cœur égratigné, et c'est le désespoir. Le cœur égratigné, et c'est le désespoir. Le désespoir. Le désespoir.